Ингушетии после реконструкции и благоустройства открывается еще одно кладбище, на этот раз фамильное место захоронения Ужаховых. Благоприятные изменения виднеются уже издалека. Свежая подъездная дорога, 2 центральные ворота, крепкая металлическая ограда на рельефном армированном монолите и обновленный подъезд к зиарату, где собравшиеся могут прочитать дуа, и около 100 ступенек, которые ведут к нему уложенной брусчаткой. Поднявшись к самому объекту, можно наблюдать его полностью обновленным. Установлены скамейки и предусмотрены даже мельчайшие малые архитектурные формы. Благоустройство кладбища стало возможным благодаря меценату и предпринимателю Микаилу Гуцериеву в рамках договоренности с главой Ингушетии Махмудом Али Калиматовым. Примерно 4 гектара территории, полностью гектар. Туда долучханы. Фундамент полностью разрушен, видер, полностью фундамент демонтажа. Около 700 метров фундамент залетел под оградой. Потом около 700 метров карта демонтажа, монтажа. Солтяха, ступенька же. Метр на $3, 94 ступеньки. Зерта, гуна дорож хатбоджер, карта же метр 1,5 метр, около 700 метров. Полностью реконструкция яйцена. Для удобств сопровождающих усопшего в последний путь от центральных ворот кладбища вовнутрь тянется асфальт. Далее, как бы рассекая место захоронения на сектора, пролегают тротуары и тропинки, кое-где красиво обрамленные ограждением. В непогоду идти по грязи больше не придется. Созданы здесь и парковочные места. Выполнен капитальный ремонт мечети. Построили дом для хранения хозинвентаря и отдельно помещение со всем необходимым для погребения. Могилы усопших тянутся вверх по возвышенности, и из-за этого на некоторых этапах благоустройства рабочим приходилось нелегко. На труднодоступных для спецтехники участках, например, монолит для новой ограды заливался вручную, попутно расчищая кладбище от кустарников и деревьев. Кустарник полностью ремонтики сахдаж чурт барцигуж даже вручную надхвач техника цехай выкорчевывает с корнями. Техника надхвач билышся выкорчевывает даже штехай. Дарик ошмелда чурта спуск халара. Дарик ошмелда чурт оардендер. Дарик ошмелда чурта низлят. Ахмалри да хат бож болняка 4 на 130 долларов. Я обчана внутри кладбища. Щи же ворота же 70 метров хат бож. Сякняк бы шала ворота. А у 950 квадратов стоянки полностью с основанием. На открытии фамильного кладбища Ужаховых присутствуют сегодня старейшины и богословы, которые отметили, что, как и все другие кладбища в республике, это место захоронения благоустроили полностью и капитально. Строители приложили руку абсолютно к каждому участку, благоустроили кладбище на средства фонда Возрождения, созданного специально для Ингушетии. И главный критерий в этом вопросе, который поставил перед рабочими предприниматель и меценат Микаил Гуцериев, так это создание максимальных удобств для посетителей. И со слов старцев, совершить такое благое дело мог только такой человек, который сочетает в себе богобоязненность, щедрость и любовь к своей родине. Ambos mal يقول متك طاير يمري يخش بسند متك نسر طاير نرجع ديما تيق دور دير لا يبوه واش تابع هو ديما ديك هم عادي يعني اللي صوتهم به واش تابع ما ميكالا ستري وان تنونش بالبلد تاع يعني إسا ولي توم ميكال ولي توم غادي خاطر خالد برجج ير مخ دقة هيجات أرد تأخذ بوخ بير حبيردين بوخ بير دقة هيجات تشتم بول نعم تشتر سنديس أول يديج ديش خلر ديان بيقول دقة مال بولنا وقمن بولنا وبيلها غد بقى بمشي بركل والج به دقة كشمش تعداد ويمخ ونوقل عتقه بعدي يرفيد يعني تراسبير عمل ودول وسك أور دي ويمخ أبول بنش ديت أبول بن اشتعتيه وارش حلحش كشمش بعرب بقويناها والله وكشمش دول ديش خلش وبين شار هارتركو خلش شوي هم شوي كو شوي تسا شوي قمن هم خوز الدهار يعني ناها دق دوخت دول شم ديار
حاقني بولشاندي هاتا دخدس ناقة هيقات صبر أخشتي روس قنصقة هيقات صبر أميالخي وغزبوتج بوحلوج شلوج حابي أحكا دقر بيلبي يلا أسفات أبولوج هيقات يموتك حقوزي حطويا دال شي دقني إجي قواش بول آمين آمين أخيد من وش دال يحيولج بوانخ ويقا من فهم توادي دوابنخ دال إشصو بوخل آمين ويقي مصري يصير يا هبق بيتي وين غوقس ميكائيل خلبس زيرج عيسى خلف. Важно вспомнить, что в сентябре прошлого года, в день открытия 2 кладбищ в селе Барсуки, старейшины села обратились к президенту группы «Сафмар» Микаилу Гуцериеву, озвучив просьбу отреконструировать фамильное кладбище Ужаховых. Доли, цудоли, цубах, бехба, цудер, хоч можно. Тобну просит дех хугур насын уйқы елас е кілту қызмескен айып асайла план айқы бурукылыр мәтті кетға айқы еғатыр тондик хетір жоқ. Конечно, старейшин растрогал тот факт, что предприниматель и меценат Микаил Гуцериев поручил незамедлительно включить фамильное кладбище Ужаховых в 3-й этап ремонта и благоустройства кладбищ в республике. Дальше с Мухаммадия это хлопцун аз кезик хамал дядеров гозул далул цхана аз яндерсунг Микаэл дальше شين ميز شمار رزقلت شيقر ديخا شلوسو ديخ يو دال سلوك دش هايو حقلت سبرت دينلت ازديت سونق ديسي ديكتر حديت داتسو ازدريك دولز واها ميكال انتاسو دال شي ديسو عليل شمارون قون دوردس قيمتنا يولخو جلش حديث الحمولة قرصك مقص خقولش موسى ما حضر لك بولش واهر خلطة ودنيت است قنال دادراس أنا أسا يقولك صاغ صحني تسدي أقولك ودنيت حدياتسو ديك سوارة بوسبلوار ميكائيل دادراس خل حنا الله محكمل ولش سجي دوغوز دقاتسو حقيقة مل ولش واسق قستا باقش ناخدكش ناخدك غوز دقات هن انشل دحق هارور كشمش حشوا بيزجوا كشمش حشوا بيزجوا دكتور محمدو انشتيبار يا كشمش بيج بولج بابل ملغ داق دالج صدقة جارية يا اخره دال حديتاش دينا حدين ولش خان حون شلتي حق استدينا حدش سنه دال مال عتيز بيج داقش تغير داق كشمش تكون هيا كرت تشيوخ ماجدك حدو يسوتشدوخ حجري حيو يسوتشيوخ نق ابو يسوتشدوخ عال ما خاجينج دو يقبلج بابل ابو يسوتشدوخ دا صداق دلج دا بركه ديك داق دير وبلغا قهيقا كان وبلغا يحمدك حمدي انا كان مسني ديال استاذ رياض خلصان داق حونه ديك دي ليش ديك نو استي بيوخ صندوق دي غشتديك هم دي دير از ديك دون صندوق يرا دون يعني صن هم بس كازو دي دوج بول صن سغا حال يعني سغا مو هم دي ليش نو قشتي مو بيوخ صندوق هم صندوق سوالش نو قشتي ديك هم صن داق ديك يلچي ساي صن ديك بول خو بيابصن درجش قما تور دياتسو ديال رياض خال دا سعد ولت منو تصدق يلو متك دي والله مقبل قامت يوق ويجي يوق يلدي قول جليت مولا قق حميلي دي وميكال ترى دي تحمد تطل ميت يعمل ديال وزور لازم تتجر شو ديال وميخكات وديال حتى وشرشكات وديال دقيقه ما قد دولش همد ما قد دولش همد قتر ديك شيك خاطر ده زغر بيقم خاطر دي از ميكال ترى دي تعمد سنتنا تعمد قلت جراس قلت لي قير ولا قير ولا دي انا مقدر ده انا دوت كوجنا ده يا اسجر. Важно, что и это еще не все. Вдоль подъема к Зирату будут посажены туи. Сейчас, если их высадить, они не приживутся. Но с наступлением сезона строители намерены озеленить территорию. А вообще нужно отметить, что по завершению масштабной программы по ремонту и благоустройству мест захоронений будут отреконструированы абсолютно все кладбища в республике, как мусульманские, так и христианские, а их более 100. Адам Мережков, Хасан Евлоев,
Магаз 24.